Ka tuang lang khim bang zingin, zian le vei kalsuan nang zong thei lo, lungkham mangbang ka nunna nong lam hilh hi. Itna tawh kei nong zem a, mun sangna ah nong kham aw. Cingtang lo ka nunna hong zunin nong dong to a sangna ah. Na ang sungah kei nong pom hi. Na itna khut tawh hong zunin nong len hi. Nong phawkkhak zenpianin dangsang nong itna thu lailung a gelcin zo keng Topa nong itna. Zaila nong aw ing e. Leitung pilna le siamna a tel zo lo. Na bawlsakna khempeuhte sang piandangin a thupi pen. Na sisan tawh ka nunna nong tatna thu hi. Kamsate lui tui luang sialsial a lunggulh bang, ka nunna in Topa nang hong lunggulh den hi. Na awkhumte sun le zanin ken zaza nuam ing. Nisimin nang tawh holum kum hong nuam ing. Hong it ka Topa Jesu. Tuai tu Christmas dawn ni hun nuamte, maimit lau kha a luai den, ngilh ni a um zo dia. Tun le zua aw, hong sialsial veng. Ka heina singdang gam lei pan, tang bang na dam uh hiam, lawm le gualte aw. Hai bangin a Christmas hong tung ta e, vai bang hong ciah ning ka cih zongin, a mual a guangtai tampi in hong ngal zel e. Jesu suak lungdam nopna nang le kei tung hong tung hen la. Oh Merry Merry Christmas ci-in ka zai dei gamvang la pan hong awi ing e. Vai bang hong ciah ning ka cih zongin, a mual a guangtai tampi in hong ngal zel e. Jesu hong suak lungdam nopna nang le kei tung hong tung hen la. Oh Merry Merry Christmas ci-in ka zai dei gamvang la pan hong awi ing e. Oh Merry Merry Christmas ci-in ka zai dei gamvang la pan hong awi ing e. Hello, dam maw? Tuni ZMTV interview program panin ah hong muak kik ung. Tuni a i interview ding maw, i sanggampa hi leh tulaitak Canada pan a om hi in, tulaitak US a hong hawh laitak maw. Amah zong album khawng khat le nih a na khum khin khat hi in ah, amah tawh holimna hong nei nuam ung. Lawm, nang na min bang hi a ci maw, nang le nang nong kimeihset thei phot dia na min? Kigen thei mah ning ei, kei ka min pen Muangpi maw, ka minpi pen Dal Sian Muang hi. Tua le nang tulaitak koi teng a om? Tulaitak ka omna pen Canada maw. Canada om. Hi. Tua le hih Kham khua koi teng a i tam maw, khualui khawng? Ka khualui pen Vangteh hi maw. Koi pan khangkhia? Ka khankhiatna bel Tedim TBC Tagah sang maw, tua mun panin a khangkhia ing. Aw, tua le hih dan a kidong mai leng maw, Tagah sang a om ci leng nu le pan hong nusia baih hi ding ahi ve maw? He, ka nu le ka pan ka neu lai a hong nusia baih in ah, tua hang a TBC Tagah sang pan a khangkhia ing. Aw, tua le na unau bangzah pha? Unau thum maw, numei khat le pasal nih hi ung. Tuate koi a om? Tulaitak ka u pen numei, amah le kei pen Canada um khawm ing maw, mote innkuan tawh hi in ah, ka u kei tunga pasal maw, ka u Suanpi pen hih Tulsa um maw. Aw, Tulsa um maw. Tua le hih Canada pan US pen bangzah vei nong paina? Tua tawh a nih veina suak ve. Aw, tua le nong pai tua pen a nih veina maw? He, a nih veina hi. A bang vai ang pai limlim nei a le? Tutung pen bel kong paina hi a bulpi pen ka u inn thunget lak maw, inn thak lei ahih ciang a tua inn thunget lak la ding ahih ciang a tua kawm le ka album khat le nih khuapihte tungah hawmkheh nuam, lawm le gualte tungah hawmkheh nuam ka hih ciang a tuate nih tawh dungzui ang pai hi. Tua vai hi le zong, tua album vai mah hong dong pah ning in a maw, nang pen a phuak lam maw, ahih kei le a sa lam? Kei pen a phuak lamah, ci ni, a phuak lamah na pai zaw ing, a sak lam bel tua zahpi in kei ang saksakte zah in na siam keng maw, sak lamah. Tua le nang bang kum pan a hi, na neu tungah na uk maw hi la phuah pen maw? Ahih kei le bang kum pan a kipan na hia le la phuah? La pen bel ka neu tung pan la uk, la sak uk maw, in ah a phuak bel ka neu tung panin zong phuak dingin kilamen ngei keng, in ah tua a lamdangpi khat hi. Tua le bang na cih leh hih la phuah kipan na hia le? He, hih la phuak pen 2015 Canada ka tun zawh kum khat zawh ciangin ah la phuak na kipan ing maw. Tua le hih na lungsim ah hong suak maw, bang na cih khak ciang a nang hih la phuah hong kipan dih? He, 2015 khawng a Canada pen Zomi um lo maw, eimi zong um lo, sanggam zong um lo ahih ciang a lung khawng leng in ah depression khawng lut mang maw. Sangkah tawh tua dan a i um tak ciang a tua mun pan a depression lut si nuam cih ciang dong a um e. Tua mun pan a Pasian tawh hun la in ah tua ka umna pan a Pasian hi i hong hopihna ci ding hi a, in ah tua mun pan a dawng khat dawng nih thunget kawmin na ngah ing, tua khit ciangin tua bang a na kipan toto ing maw. In a bulpi lian pen bel Pasian tawh ka kizop ciangin ah la ama hi hong piak maw, a melody le a lamal tawh hong piak tak ciangin ah a na bawl hi ing. Hi maw. Tua hi le maw, na album a masa tun nih ci na hia le? He, nih hi ta ei. A masa ah bang a, a album min? A masa pen bel kei hi nuntakna Pasian in lapsangna ci ni, tua bulphuh in ah Hong Zun Topa cih na piang album in. Hi maw. Tua le tua album a kua teng khawng in sa? Album masa pen saksak, Hong Zun Topa ka album title pi pen hong saksak pen Khuppi maw, Dulon ah Sia Khuppi hi in ah, tua sungah pen lasa Khuppi tawh Mumung Zai deuh maw, tua tawh Kamsen tawh, tua ciang numei hi leh Ciangnu le Ngunno maw, tua teng tawh na bawl khawm ung. Aw, dawng bangzah pha? Tua sungah dawng giat. Tua pen banga CD kia maw, ai ke music video tawh thuat maw? CD tawh thuatsak masa in ah, a hiang a sawt lo in ah music video ka bawl theih teng uh maw, a senpi teng music video tawh zong na koih ung in ah, tua lote bel lamal tawh maw, lamal tawh zong ka koih uh zong a lang khong um in teh. Help kawm maw. Tua pen YouTube ah om ta maw, hi kei leh khui koi pan kingah cih khong? A khui pen bel nungkum in ah khui 50 na hawm khia ing in maw, tua bel bei ta in ah. I tua lo online ah zong YouTube ah zong a ki-et theih ding ah a vek a na koih khia ta ung. Oi le. Tua na tha na ngah hia le album masa? Album masa bel tha ngah mah ing, hih pen ka nuntakna ka tuak ngeina lo thu khat la a piang khia ahih ciang a tha ngah mahmah ing. Tua le hih na album nihna i a thulu bang a, a title? Hih album nihna a thulu pen Na Mai Nuai Ah cih na pia ing. Na Mai Nuai Ah, a dang dawng bangzah khong om? Hih sungah pen dawng sagih maw. Dawng sagih om. Ina tua pen kua tangin sa? Oh, hih Na Mai Nuai Ah cih pen worship album suak ve maw, worship phatna, biakbiakna pian tawh kisai hi na. Hih sungah ang saksak pen Sia Thang Tawng tawh Sia Khaipi maw. Tua ciang Sia Khualpi tawh Meli Muang tawh, tua ciang Rodi Zalin Sing tawh maw, tua teng tawh na bawl khawm ung. Hoih tawh man ci. Music e le kua hong na zang a le? Music pen band, Grace Band ci in maw, Kawlgam ah Sia Kim Pu te, Sia Kim Pu GMI a sem maw, Sia Kim Pu amah tavuan na pia ing in ah, tua le Adol Band maw, Sia Mung Tawng, Mung Tawng te maw, tua te nih tawh na bawl khawm ung. Tua hi le tua album nihna i cik ciang kingah ding? He, album nihna bel mai tukal suak ve maw, April 15 Good Friday ni in online te pan kilei thei ta ding in ah, a CD pen US ah nungkal suak ve, nungkal in ah 70 kim pua ing in ah, Pasian thupha tawh tua teng ong kileisak khin ta maw, in online panin tukal 15 ni kingah tante. Online le CD kia maw, ai ke music video hong tawh thuat dia? Online ah CD ahi lo, online ngiat ah Apple te iTunes te panin ah na koih masa nung in ah, tua khit ciang kha khat kha nih zawh khong ciang maw, siate in a mo hi YouTube tek pan ong po in teh. Thupi ei maw. Tua hi le nang a zenzen in a mai la mai le i la phuak lai ding maw, album bawl lai ding ci ei dong in na ngaihsutna om hia mai lamah? Pasian in piak nak le la phuak pen bel aman piak lai nak le na bawl sawmsawm ing in ah, album bel tua pen a tawpna hi khan teh in, tua lo Pasian in piak a la khong a om zel le pen bel a hun zui in ah bawl in ah YouTube te ah tua danin mi khempeuh et theih ngaih theih din na bawl sawm ing. Tua hi le mate hi bang hang a hi na album Na Mai Nuai Ah cih title pia sese na hia le tua vai nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei. Hih Na Mai Nuai Ah ka cih pen i Pasian ci ni, Pasian tawh hun i lak tak ciang a ama mai nuai ah i hih bangbang maw, i hih bangbang i lungsim pumpi i kha a kipan i vek ah i hih bangbang tawh a mai nuai pai i tak ciang a, tua mah bang ah a mai nuai ah i hih bangbang pai ciang aman ong sang maw a mai nuai ah. Tua hang ah Na Mai Nuai Ah ci a masa a verse 1 bang hi leh na mai nuai ah a luang khitui tawh cih lungsim tan tamzan in nang kong zong cih hi na. Tua dan ah tua teng tawh kizom suk a Na Mai Nuai Ah ka hih bangbang ang pai ing cih. Tua tungtawn in Na Mai Nuai Ah cih title a pia hi ing. Lungdam ei maw le, hih ban kicing taka nong gen. Ina tuni a pen hih a album a cawng ia dan suak hangin mate. Nang hih taka ong en hih Zaten TV ong en i mipihte kiang a maw tha ong pia un ci ai zong na gen nop om hia? He, om mah ei, ina i hih ong en mimal kim khat ciat tungah lungdam ing. Tua ciang ina hih late pen a ngai kha ahi zongin a ngai nuamte in zong kei in contact un la maw, ina ong ngaihsak mi khempeuh, thangpia mi khempeuh tungah lungdam ing. Ina hih la pen ong ngaihsak un la zong tha ong pia un maw, ina in hih la pen ngai le uh cin i Pasian in ong piak lamal ahih manin no tungah zong Pasian hopihna ong pia ding hi cin um ing. Bang hang hiam cih leh kei la phuak ngei lo khat in zong hih banga la kei tungah hong pia hileh no mimal kim khat cianin zong Pasian in hong hopih thei hi cih hih ka message pi ahih manin ah hong na ngaihsak hamtang un cih mipi khempeuh tungah hong gen nuam ing. Lungdam. Lungdam ei maw. Lungdam ei. Thapiak tek ding hi maw. Ina Good Friday ni mah. Good Friday ni. Good Friday ni kingah ding hi ta ina online pan i sanggampa Muangpi la phuahte maw ngaihsak ina, tha pia tek ni cih tua ken lam pan zong hong gen nuam ing maw. Hih hong en mimal khat ciat tungah na lungdam nai zong tha hong pia hinte ahi zong hong pia nai lote zong maw na gen na vom le kam khat kam nih nong gen thei dia. Gen thei mah ning ei. Ina tha hong pia khin, hong pia khin sa lawm le lawm. Tha hong pia sa lawm le gual khat le nihte tungah zong lungdam ing maw. Ina hong pia nai lote zong lungdam veve ing. Ina mailamah la tawh kisai lamah hong hanciam to lai ning. Ina hih album ka bawlsa pen ahi zongin tua hong pai ding pen ahi zongin hong na ngaihsak un cih Jesu min tawh hong thum le hong gen kheh nuam ing. Lungdam mahmah ei maw. Ina i sanggampa Muangpi pen i theihsa mah bang ina amah pen mi thak mate. Maithak ahih man ina khangno lai maw, ama la phuahte pen tha pia tek ding hi hang ci ZNTV tang ina ken zong hong gensak ing maw. Tua le nang Canada om ci leng nang bang na sem pen a le? Canada tu laitak pen Hyundai dealership ah maw, tua tengah technician sem kawm ina, a Hyundai motor tawh kisai sangkah kawm college maw, tua kawmin full time na sem ing. Tua hi le maw, nang hih album bang nih bang na bawlna hi ta i ciang sponsor khong om maw, ai kei le nang le nang a na hi maw? Sponsor bel om lian lo maw, ina in ka ute in khat veivei ciang huh maw, hong panpih ina, tua le hih album te ka bawl nop, ka gim nopna ahih manin part time maw, part time Saturday a Sani nite a part time le week te zong part time na sem te a ling tua ka part time sepna sum tawh bangci dia hanciam a kong na bawl hi. Na sia ei mate, nang hanciam ngiat tawh na hi ai ciang mate. Lungdam huai sa mahmah ing, khangno khat maw, etteh tang mahmah hong sa ing maw. Nang ei le tua lo gen nop na nei lai hia le? Gen nop nei mah ing ei, ina i tuni hih bang ina live hong khahsak ZNTV maw tungah lungdam ko ing, a diakdiakin ko mithakte maw, ina gamtawng pek pan pai hi lai kuama hong phawk khak lo ci ni, ina Zomi zong om lo ahih manin hih bangin Tulsa ka om sungin nong phawk khak zenzen uh lungdam le angtang mahmah ing cih lungdam ko le hong gen nuam ing. Tua ciang hih media pen hong zom toto un, Zomite a dingin a thupi mahmah khat, lapsangna mi khat hi ci-in mukhia ing cih hong gen nuam ing. Lungdam. Lungdam ei maw. Tuni a hiah i sanggampa Khui maw, Good Friday ni a kingah ding hi na online pan a kuamah takin tha pia in mate, ngaihsak tek ni cih hih ZNTV tangin ken zong hong gen phapha nuam ing maw. Tuni a hong en interview hong en mimal khat ciat tungah nakpi takin lungdam ung cih tua teng gen ning. Lungdam. Simlei pumkal ka nun sungin na zia na tung kei hong hilh in, nang zia lo tung a tun zo kei. Topa, ka lampi hong sialsak in, na geelna bang hong tawlsak in, ka nuntakna nang tung kong ki-ap hi. Hong pen kik in, ka ta hong ci.